Катановтың адынаң Хакас хазна университеті хакас тілінің кӱнін чарлаандох, аны таныхтир пос программазын тимнеп салған. Іди хакас кафедразының кӱстенізінең Ағбанда хакас тілі паза литературазы неделязы пасталыбысхан. Аның ӧӧн пӧгіні грамматиканы чахсы пілеріне паза ӧтік чоохтаң поларына чарылған. Пу сылтағнаң филология паза культуралар аразындағы палғалыс институдында хығырығҷыларның марии ирт парды. Хакас тілінең чоохтассар, кӧңніңер толдыра полар, кӱн чарых пазың чылыдар, чолларың азых ла парар. Мин тілімнең чоохтасчам, миге тілді іҷем сыйлаан. Кізі постың чиріне, іҷезіне чіли хынча. Постың ӧскен-тӧреен чирінде чӱрекке халған тағлар, суғлар, тӧреен аал пар, чабыс таа полза, таң пар. Чирімні кӧріп, чӱреем сарнапча. Хакасия, синде ле истіг мағаа. Пай, сілігде чирлердең айланзам, синде ле ідӧк салча ай-кӱн хараа. Мындағ саблығ кибелістерні пизінҷі курстаң пасти ӱгретчілер тимнеҷең колледжтің студенттеріне теере хығырғаннар. Че аны даа иртібізерге оой ла тоғыс полбаан. Мин уже пілгем ол стихті, произведениені, піс аны Клавдия Сергеевна Чебодаеванаң хада Куйбышевтағы школада ӱгренгебіс паза чылтызахтағ марығда араласхабыс, паза мин анда ӱзінҷі орын ал полғам. Ну, и пу кӱнде сағын полғам олох стихтерні чоохтап пирерге. Мині сурааннар, хакас тілін пілчем бе? Мин сам, но, пілчем. Анаң мағаа тееннер параң, мині апарысханнар. Анаң ах килгеннер и пиріскеннер мині Анжелика Сергеевнаға. Анжелика Сергеевна мағаа прай ниме чоохтап пирген, мин тимнен сағам. Хакас кафедразының учёныйлары хакас тілі паза литературазы неделязын тимнепчеткеннерінде тоғыста сығысчатхан сидіктеністерге чӧленгеннер. Аннаңар даа пастағы марығда диктант полған полза, ікінҷізінде чоохтазығ парған. Ӱзінҷізі хығырығларға чарылды. Пістің тілібіс чуртирға кирек, пурунғы тілібіс. Постың чирінде ол ӧӧн хазна тіллерінің санынға кірчеткен, хайда даа кӧп чирде, прай чирде истілерге кирек. Ол ӱлгӱлерде, ӱгредігде, олаңай чуртаста полған на чирде истілерге кирек. Ағаа киречілеп пістің ирткен мероприятие, мин сағынчам, уғаа килістіре. Хакас телевидениезінің кӧңніне кірген марығ араласчылары сах ідӧк чиңістіг орыннарға читкеннер. Пу оңдайнаң хығырығҷыларның мариинда пастағы орынны Иван Чеченин холға киріп алған. Ікінҷі орында Малена Чебодаева пол парған, ӱзінҷі орынны Руслан Сагатаевнаң Мария Бельтрекова ӱлестіріп алғаннар. Таныхтир кирек, Мария пу марығға пос кибелістерін сығарған. Паза чиңістіг орыннарны пастағы курстағы паза ӱгретчілер тимнеҷең колледжтің студенттері алып алғаннар. Анзы хакас тілінең ӱгредии халғанҷы чылларда тыып сыхханын киречілепче.